El día después. Yo era un tipo solitario, macho alfa expulsado de la manada, mirando a mis pies y dando pasos de hormiga para no tropezar. Siempre me encargaba de tener un ojo en el microscopio y el otro en el telescopio. De ese modo, sabía dónde estaba y a dónde me dirigía. Con los pies en el suelo y mi mente en el séptimo cielo. Ella inocente, como una mariposa frágil, a punto de romper su crisálida. Delicada como el cristal de Bohemia y bella como una orquídea salvaje. Nos conocimos reconstruyendo las partes de nuestras mentes fragmentadas. Su voz dulce, como el néctar de la mejor y más fresca miel. Sus ojos avellanados y curiosos. Y su mente brillante como una estrella. Nuestros corazones comenzaron a latir sincronizados desde el instante en el que nos vimos por primera vez. Hechos el uno para el otro, pero condenados a la distancia. Como la Tierra siempre lejos del Sol. Eclipses de luna eran nuestros encuentros. Misión de vida en la naturaleza, nuestro amor. Era la bendición de la sincronicidad, de los orbes estelares y las constelaciones. El equilibrio de las galaxias. Y el orden de cada nebulosa, el alfa y el omega. Nuestros destinos eran polos opuestos. Ella huyendo de la farmacopea. Para mí el remedio medicamentoso de las drogas, la menos fea. Éramos jóvenes y tiernos, tan delicados como la flor de la amapola, tan contundentes como su poder psicoactivo. Por mi vida se cruzó el veneno del alcohol y una vez, nadando en tristeza, ella me alejó de su destino. Entonces quise morir de amor, aunque fue como un terrón de azúcar disuelto en el café mi pena. A la mañana siguiente tomé el remedio medicamentoso y poco a poco los fantasmas del pasado se fueron desvaneciendo vaporosos. Entre lágrimas de autocompasión. Sentí que no me amaba y me alegré de no haber llegado más lejos con nuestra relación. Lloré hasta la saciedad, lloré hasta vaciar de tristeza mi corazón, pero mi llanto no sanaba. Ya no era yo el que se quejaba. Era un mundo libre lo que pedía y reclamaba. Y le imploré al universo
que me dejase seguir componiendo versos. Después, maldreselvas comenzaron a brotar de la creatividad de mi estilográfica. Y componiendo sonetos, fui dedicándome al romancero y a las decimillas. Y me enamoré de mi cuaderno celeste y con mi ilusión pinté un bonito día con un lindo sol y un cielo con las constelaciones copadito para mi signo, lugar y momento. Y ya no estaba sediento. Había bebido de las aguas del éxtasis de la creatividad. Ahora con mi imaginación podía lejos volar. Y con mi mente visité lugares paradisíacos, repletos de sonrisas y carcajadas, bañados de abrazos y bellas hadas hechas con palabras doradas. Cerré mis ojos y sentí el desapego de un moribundo yaciendo en este mundo. Era el fin. El comienzo del camino y el motivo de existir. Yo mismo era razón de ser. Punto de inflexión en los acontecimientos planetarios. Me sentí una semilla estelar. Mi vida cobró sentido. Ya había cumplido mi misión galáctica. Ya no rompían hirientes sus recuerdos al ritmo del latir de mi corazón. Era libre como lo son las alondras que vuelan cada tarde sobre el acueducto. Era liviano como el viento que surca los cielos del monte. Era paz en el tiempo. Era libre como el eterno universo. Era simple y sencillo. Había muerto. Raúl F.C. Thank you.